Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. God is good. All the time. Ute naute, i Pasian hoih tawntung hi. A phattak Pasian hi. A lian Pasian hi. Tua Pasian minthanna vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh tua Pasian pahtawi ding hiam? A sangzaw, a sangzaw. Hehpihna tawh i khutte lamto ding, i khutte lamto ding. Khutte lamto ding hiam? Khutte na. Tunglam ei na khek kik un. I biak Pasian vanglianin minthangin ama i thukhenna in ah kip ngitnget in ah thu a khel themthum Pasian hi lo hi. Lai Siangtho sungah en lehang, Lai Siangtho sungah en lehang, Esther kumpinute hun lai zong, Daniel-te hun lai zong, kumpite'n amau i thukhenna decree a ciah khit tak ciangin ah tua kumpite nangawn in ah khel kik thei lo hi. Tua dan mah in ah Pasian i thukhenna, Pasian i a cih khat pen kuamah in khel lo in ah khel kik ding a zong Pasian in thu a khen hi lo hi, ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah gen nuam hang. Tua ahih manin ute naute, i biak Pasian phatak hi. I biak Pasian hoih hi. Music kim tawh phatna biakpiakna i neih bah bangin ah music lo tawh zong biakpiakna khatvei nei leng nuam na sa uh hia? Zang sawm zong lem lel maw? Amen. Ei, music siam lote a dingah khangluite pau le zawn gum a cih dan ah maw? Pasian hoih hi i sa dia? Bang key tawh sa dia le? Re key tawh sa leng lo dia. Pasian hoih hi. Na khut na lamto vo. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Kei tungah hoih. Khatvei lai, Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Kei tungah hoih hi. Lungdam hi, na khek kik un. Tunin Pasian hoih hi. Te naute, America nungkal in ah thuthak hong om tak ciangin ah kitelna nuam takin ah kizo siang thei in, haksatna, buaina om buang lo in ah lungdam huai mahmah in ah, news zong nidang bang nawn lo in ah, i Zo pau tawh hi zongin, Lusei pau tawh hi zongin ah, Kawl pau tawh hi zong, a tuamtuam, Korea pau tawh hi phial zong maw, Malay pau tawh hi phial zongin ah, news kingai takin ah gen kikkik zong om nawn kei in ci-in ah, tua tawh kizui in ah ute naute, leitung linglawngsak kitelna ahihna tawh kizui in zong pawlkhatte zong hong kinotkhia veve ding hi ci-in ah puanlom zial in ah ciah ngeingai in ah, pawlkhatte zong lawmpa nong vik veve ding hi a ci ahih manin ah, puanlom zial khawm ah zong na na om in ah, nidang ah a gen siasiate, a awng awngte mah in zong a laisai pasal taktak hi ei ci ei zongin ah, kiphat in ah kipahtawi in ah om laitakin a diakdiakin ah a leitung huampi gen thei khang ei Zomite dinmun tawmcik khat gen lo ah, a diakdiakin ah gam nihna om lai i sapnopte, Welcome Corps te tawh kisai in ah, hong tangko masak in ah US State Department, State Department i cih pen ei pau a နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန maw. Tuate in ah tuni a kikum in ah a kikup khit a zing ciang hong tangko pai in ah amau nuai a om hi immigration, လဝက ဦးစီးဌာန te nangawn zong na na zasak man lo, na kuppih man lo, tua bang tangko tak ciang a mipi in ah kilawp kei, tha kingah kei in amau tua nungsang a hemawk peuhmah tua hemawk le ciang kikum kikik in ah Mangte pau le criteria, sep ding bawl ding na bang ciang huamsak ding a, koi bang ciang hih ding cih zong amau hong kikum kik in ah, tua mah bangin ah, tua tawh kisai a kinahvawh ding, a kinahvawh khate khempeuh in zong laiten in na phulphul lot a phul in ah, State Department a phul in ah, hong ki thu khat peuhpeuh hong kilaihto diamdiam. Tu ciangciang ah pen mi nga le a tungsiah group khat in ah mi 10 ciang, mi 10 ciang sam thei maw, mi 10 ciang cih ciangin ah, tua 10-te sungah case tampi tak zong hi thei mai tak maw. Gentehna ah single case khat, hih sungah nupa case khat, hih sungah a tuamtuam case li case nga i phial zong mi 10 ciang pen hih US a om green card ngahsa le citizen ngahsa group khat in ah mi 10 ciang sap khat in ah gawmkhawm in ah kisam thei hi cih tua khat, nausong update na tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua sungah a kat dekdek ahi lo hangin ah laidal ciang, a tim a piuna laidal ciang hi leh kisam thei hi. Tua tak ciangin ah gentehna tate khawng kat khawng a zong lai a ngah nai kei le zong nu le pate nusiat theih om sam lo ding ahih ciang a, tua ciang kum cing nai lo ten zong tua dan a kinusiat theih om lo ahih manin ah lai a ngah nai kei le zong amau i neih bangbang kat tuamtuam, gentehna in ah Malaysia bang le ZM, ZRC cia zong kat tuamtuam khawng tawh ahi zongin ah lai a ngah bangbang tawh ten le lamet om veve thei tak hi ci-in ah tua gen nuam hang in ah, tua tak ciangin ah ei America i om, omte zong sum le pai kicing zi a cih om lo ahih manin ah, mi khat 2500 le 2425 cih mawk pen baih lo veve ahih manin ah, tua tawh kizui in ah amau zong i tua dan a dotna tuamtuam le a nuai pan a lunglutte na phul kawikawi tak ciangin ah, tua panin ah bang thu hong om hiam cih leh financial guarantee letter ci-in ah, sum le pai tawh kisai ahi zongin ah, hih vai tomtom sep ding, bawl ding, huh ding, panpih ding tawh kisai amah khan a lai om le lem thei ding hi cih om ahih manin ah, tu ta dingin ah sum le pai zong kisam lian lo hong suak in ah, pawlpi in ah i thaukhansa kigelhsak in ah, hong len kuan pen mah tak ciangin ah, a vanleng le mat ding bel le bel sak le khang panin ah sawk in ah vaihawm leng ci ahi zongin ah, tua dan khat in ah thu om thei ahih manin ah, Facebook ah i kitangko saban ah zong tua zong i gen phapha nuam lai hang in ah, tua ahih manin ah policy tomtom zong kilaih thei man, a manlang theithei a i ten mengmeng ding zong tua kihanthawn nuam hang. Kilaih pah in teh cih zong hi lo in ah, tena i cih mah bangin thu khat peuhpeuh kilaih thei thu ahih manin ah tua zong kihanthawn phapha nuam hang cih tua zong gen nuam hang. Tuni-in nang le kei lungngaih khop dingin ah Pasian i thukhenna i cih pen, Pasian in kua tungah thukhen hiam cih leh a Tapa Jesu tungah thukhen hi. Kuate adinga thukhensak hiam cih leh nang le kei thu um mite adingin ah thukhensak hi ci-in ah gen nuam hi hang. I neu tunga i zaksa le ei Khristian ten Jesu Honpa le Gumpa Topa a sang khinsa ten i zakzaksa hi. Ei Zopau in ci leng Jesu Khazih i ci zong, i gen zel mah bangin ah Jesu Khrist i ci zongin ah, Jesu Khrih i ci zongin ah, saklam Zomite in ah Jesu Khrist a cih danin ah, bangmah zongin ah Jesu pen first name suak in ah, Khrist Khazih pen last name suak hi hang. I Lai Siangtho en le hang, mun khatkhatte ah Jesu ci-in, mun khatkhatte ah Jesu Khazih ci-in, mun khatkhatte ah Khazih bek ci. A kimot gelh hi lo hi. Hih pen a thu a thupi mahmah le Pasian kammal Lai Siangtho pen i theihsa mah bangin ah kibehlap thei lo, kihemkhia thei lo, ut banga lum le zanzan thu hi lo. Pasian kammal pen van le lei a maimang zongin ah Ka kammalte, ka thute khat zong maimang lo ding hi ci. Pasian a gen mah bang tuni in ah nang le kei i lungngaih khop ding ah Pasian thukhenna, Pasian kammal in ah kim ngitnget le a mal nangawn zong lehbulh zanzan le ut banga khiat theih thu hi lo hi ci-in a masa in ah gen nuam hi ing. I vekpi in ah i muh leh next slide ah naute nong lak un a, Korin nihna a lian 5 neu 21 i vekpi in ah Zolai tawh simkhawm nuam hi ing. Sim ni le Khrih tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrih pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi. Halleluiah. Topa kammal khutbetna tawh muak zai a ding. Khrih tawh i kipawlna hangin, i kipawl theih nadingin ci lo ei. I kipawlna hangin thupi mahmah. A Mang Lai Siangtho ah zong i etkak theih dingin ah New American Standard Bible ci-in ah King James Version tawh a kibang phial a, original tongue Greek le Hebrew tawh a kinai pen dinga translation NASB tua pana kong lak hi. Khrih tawh i kipawl theih nadingin ci lo, i kipawl nadingin ci. Sorry, i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin. Amen. Pasian tawh kibang ding ci. Halleluiah. Pasian tawh kibanga bang suak ding ci? Midik i suah theih nadingin ci. Amen. Midik suak ding a cina, suak khin a cina, suah theih nadingin. Thupi mahmah hi maw. Naute na i tel zawk nading a Mang Lai tawh na neih a nuna i hun tomsak nuam del i ciangin midik i suah nadingin, suah theih nadingin. Khana Pasian tawh kibangin midik i suah theih nading. Pasian tawh kibang nai lo, midik suak nai lo. Ahi hangin ah i theih dingah Khrih tawh i kipawlna hangin ci. Kipawl ding ci lo, kipawlna hangin. Eite zong ci, eite. Tua le eite cih pen kua hi ding hia? I lungngai khawm, i lungngai thei hiam, i ngaihsun thei hiam? Eite i cih pen kua? Gupngahsa maw, gupngah nai lo? Gupngahsa hi. Bang hang gupngahsa cih kigen thei? Khrih tawh kipawl khin cihna hi. Amen. Halleluiah. Khrih tawh a kipawl nai lote pen kua hia? Jesu ciang hi pan hi. Jesu khiatna bang ama mipawlte a mawhna uh panin ah gumkhia ding a min Jesu na phuak ding uh hi ci. Khrih cih kammal pen Christ, Mangpite in ah Christ ci-in ah, Jesus Christ i cih ciangah Jesus i last name, family name khawng Christ hi zanzan lo hi. Jesu Khazih. Tua munah nen lecin ah Jesu tawh ci lo hi ve. Khrih tawh i kipawlna hangin. Te naute, Khrih khiatna bang Greek pan hong pai in ah Christos. Hebrew pau in ah Christo pen amau bang na ci hiam cih leh Messias ci-in ah, Mangte in ah sim theih ding a hong gual in ah Messiah ci. Messiah i ci zong Messiah i ci. A khiatna bang anointed one, ahih kei leh chosen one, a kiteel pa, ahih kei leh sathau a kinilh pa cihna hi. Tua ahih manin ah tua sathau a kinilh pa, a kiteel pa a nei khin eite cihna hi. Amen. A nei nai lo, a sang nai lote hi lo. Tua ahih manin ah hih eite sungah i kihel theih nadingin ah Khazih tawh i kipawl theih nadingin, a kipawl khin mi suah theih nadingin a bang ci a, Jesu in keima Honpa hi. Keima tang dingin ah singlamteh tungah si in ah, tanglai in ah siampi lian pen Pa siangtho pen a mun ah khatvei mawhsutna a nei mah bangin kum khat in Jesu in ah khatvei nang le kei tang dingin ah Calvary singlamteh tungah sihna a hong thuak manin ah nang le kei pen hih mun santak eite cihna Zion sungah a lut theite hi. Halleluiah. Bangzah tan lungdam uh a hiam ute naute. Tua ahih man eite zong kua tawh kibang ding cih, Pasian tawh kibangin bang za thu, bang mun tung ding ci a, midik suak ding ci ve. Amen. Amen. Ute naute, midik suah theih nading mawhna a nei lo Khrih pen eite tang ding Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Halleluiah. Pasian in ah nang le kei amah tawh kibangin ah midik i suah theih nadingin mawh nei kilkel lo Khazih pen eite tang dingin ah Calvary singlamteh tungah mawh nei mi suaksak mawk hi ve ute naute. Tua ahih man eite pen Khrih tawh a kipawl thei, a kipawl khin mi i hihna. Tua ahih manin ah ei pen Jesu bangin ah sathau a kinilhsa, Jesu mah bangin ei midik a suak dingte, amah a bang dingte, ci bang bang a ta lungdam uh a hiam? Amen. I lung a dam hiam ute naute? Lungdam uh mahmah hi. Tulaitak America nainganzi, tulaitak khuahun i ngaihsut tak ciangin ah muhna tuamtuam om kha inteh. Gamgi pan a million 40 bang, pawlkhat in 14 ci-in kinai mahmah maw, 40 le 14 kinai mahmah. Koi zaw hi diam thei khang in ah. Kawlgam dan mah in leitung bup hi mai, media khat le khat a gen dan hi bial bang mai zongin ah hong lut in. Amau i a lametna tung thei lo hi mawk hi. A lametna ngah lo. Ute naute, Pasian in mi leitung mihing khempeuh ama lim le mel sun a bawl hi. Ama lim le mel sun ma Pasian in ah, mataw, leitungah mi billion tampi tak om hi in ah, tua sungah hih eite cihna Zion sungah a lut kha lote bangzah ta hamsia uh hiam? Bangzah ta hamsia uh hiam? Tunin nang le kei hon, Jesu Honpa le Topa in i san manin ahi eite cihna Zion sungah kihel khai mawk ciang ute naute, hih sangin ah a hampha zaw leitungah kuamah om lo hi. Pawlkhat in a gen tak ciang, aw, America suakte hampha sa ing. Khangno lai-a sangkah kha mante hampha sa ing, America tung veve. I nu i pate in ah ko bel teek lam man aw hi ta in ah ci kei in. I genna tuamtuam om mah in cin ah. Inn lamah te leuleu no pen, na ut uh leh a vom, sorry, a vot, a sa, na duhduh ne. No nuam tak a om hi thiat thei. Puansilh nite mang nidang pen bel puansilh nikten khawng kilim gen mah. Tun ciang pen bang sen kitung ta hiam ci America Zomite zong pen sia nai lo a cimtak nuam pian ta hi ciang. Ngua hih a lui teng kaikhawm ni na. A deih om le na pe ni na, a deih om kei le lah. Ua, lam ngei a tua bung sungah khia cih khawng mah ta. Thrift store khawng va pia. Salvation Army khawng va pia. Kum khat a khat vei, kum nih a khat vei puan laih zel thang mah ta. America tung Zomite tua ciang Topa'n hong lamto hi. Hampha kisa hia? Hampha mahmah hia? Hampha mahmah hia? Ei i kiphawk khol lo tu laitak Malaysia om lai, India om lai, Thai a om lai, Kawlgam a, Zogam a om lai i u i naute bang a tan gen thei. Amau hampha hong sa mahmah hi. Te naute hampha mahmah hi. En khat veivei nasepna i sempih loh ciang ahi zong, OT ngah loh ciang ahi zong, bill tawh i lungkham ciang ahi zong, no Kawlgam ah no om ciang bill nei lo, ko sungah bill tawh buai, citak a buai. A kibang hi hang ci dia, ei khat veivei va tawng thei lai mah ta. Kibang sam lo ve, kibang peuhmah lo. Hampha mahmah hi, hampha mahmah hi. Tua dan mah in ah, ute naute, hih kha thu en leng zong, leitungah lamgei-a mizawng daipam khutdawh ngente ahi zongin, thong sunga omte ahi zongin, ahih kei leh gamzawng pen a omte ahi zongin ah, mi a tom pente ahi zongin, a sang pente ahi zongin, melhoih pente ahi zong, melhoih lo pente ahi zong, a pil pente, hau pente ahi zong, i vekpi in ah Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl hi. Leitung buppi gumkhia dingin ah Pasian in a tapa neihsun Jesu hong paisak. Ahi zongin ah hih sathau nilhna, Khrih amau na na sang kha lo, na na nei kha lo, ute naute. Tua ahih manin en tua Khazih na na nei kha. Eite cihna sung ei kihel kha ahih manin leitungah mi hampha pente hi hang. Tuni in khat veivei man khawng i ki-et tak ciangin ah, khat veivei lei sungah dim pian mah tawh. Thau bel ci vet lo ding. Dim pian. Khat veivei makeup tomtom, khat vei lai Atomy, khat vei lai ua, bang ci ang ua, tua min zong thei nawn kha ngei mah tawh. Tomtom nuh kei in ah, khat vei phiat zel, khat vei behlap kik. Te naute, ei lei thai kingah lohna zong om in cia. Aw, a taktak a tungtung, a tungtungte bel na na lunghimawh vet kei uh. America kha khat a pong nga i khan kei leh bel, tua bel a san cheng mi lo ahi ve. Ina, ya, cingnute pawl maw, nek cih tak ni ziahziah lel le cin. Zong thau pian nang ci ngo hi. Ngo keu tak kong cihna hi lo maw. Hih mun san takah ute naute, next slide ah en le hang. Efesa lian 1 a neu 4. I vekpi in simkhawm ni maw. Efesa lian 1 a neu 4 ah, ama mai-ah eite pen paubanna nei lo mi siangthote ahi ding le Khrih hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi. Amen. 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 Jesu pen leitung mi khempeuh teel a si in ahi zongin ah, mi khempeuh teel tuam sungah pha kha lo hi vo. Teelsa sungah kihel kha lo hi zen hi vo. Kuate kihel kha hiam cih leh, Khazih hanga ama mite ahi ding ci vo. Te naute, bang hangin ah lungdam huai. Tua pen bang hun a Pasian hong sehsa hiam cih leh, leitung a pian ma pek a Pasian i sehsa sungah eite a kihelsa hi mawk hi ve. Nidang a Ravi Zacharias te pawl, i apologist pawl khat ten, tua bang hi mawk leh Pasian taya mawk ding maw? Taya le taya lo thei khang in ah, tua bel vantung i tun ciang dong lai lo ding maw? Ahi hang Pasian kammal Lai Siangtho ci ahih manin ci hi pah hi. Tua ahih manin nang le kei tua Khazih hanga Pasian mite hi dinga leipian ma pek a hong kisehsa sungah kihel kha ci mawk pen bangzah ta hampha hiam? I hamphatna maw? Tua ahih manin Pasian hoih hi, Pasian hoih hi. Lungdam un, lungdam tawntung un. Sawltak Paul bangin a pen, lungdam un, lungdam un ka hong cihna, khatvei kong cihna, lungdam tawntung a cihna mun pen hotel ah om hi lian laitak hi khol lo hi. An lim mahmah kham taka dek laitak hi lo. Mataw. Lupna nuam mahmah lup hi lian laitak hi lo. A lum a vot nuam taka zat hithiat laitak hi lo. Thonginn sung pana sawltak Paul a paukhiat thu. Tua sungah na en lecun, a Mang Lai Siangtho en lecun, Happy na ci lo. Bang ci a? Joy. Joy. Ngoi naupang vai ci phial zong in ah, tua mah remind zel ni. Joy ci dih ni. Khatvei lai joy. Joy ci nawn lo ding maw. Tun a sawt lo a lungna bawl tung lele dih na. Joy to the world. America kum toi a ci na gen ken a yang joy ma ci a ma ta. Joy i cih pen bang hiam cih leh, happy i cih pen bang hiam cih leh, tun gentehna in ah, gentehna in ah ken puanthak bang lei ding in ah, ahih kei leh tuni an lim ne kha, ahih kei leh khat peuh letsong pia ding ci zong, ahih kei leh vai khat peuhpeuh tawh lungdam tawh pen happy. An lim ne kha in ah i gilkial kik ciang tawh i happy teng bei kik ta hi ve. Joy cih pen bang hiam cih leh, i nopsak laitak zong, i haksat laitak zong, i gentheih laitak zong, i puan a kisiat laitak zong, bang hun bang hun ei phial zong a joy hi mawk hi, ute nau. Sawltak Paul in ah joy cih kammal pen hih Thuciam Thak sungah 160 vei tak na na gelh, na na pau hi. Hih kammal na na zang hi. Na na zang hi. Khat veivei Sawltak Paul uh pawlkhatte in ah, ei ang hi thupi sa. Bang tawh kibang hiam cih leh, Zomi sungah mihau masa ci leng i khial diam? Pu En Kap in, oh, no hi zah ta, kei hauhna khong nong en zenzen. Ken thangkhau i pi sila kum tampi tak sumbawl a ka zin lai a, khuadam thuak a kawmte khawng nong theihpih lo ve ta cih dan a. Sawltak Paul uh en leng a laikhakte tamzaw thonginn sung pan hi. A laigelhte tampi tak tuni ciang dong Pasian Kha Siangtho humop ahih manin ah, sawltak dangte sang zong Pasian nak zat mahmah. Ahi zongin ah bang ci a, ama i laikhakte en leng en huai lo, ei bang hi leng zong tua mun sandah laikhak gelh zo het lo kha ding hi. Lungdam zo lo kha ding hi. Phatna la sa zo lo kha ding. Peter-te, Silas-te, Barnabas-te, Timothy-te tua khak thu khawng en lehang, ahi zongin ah amau hih Jesu Pasian Tapa ahihna, Jesu in sihna in len zo lo a thokik ahihna teci va pang ngiat in ah, te naute, amau i lungdamna in ah puatham, ahih kei leh tawmvei lungdamna hi lo, sunglam pan a hong phulkhia joy na na nei mawk ahih ciangin, bang hun bang hun, bang thu bang hang, bang mun bang mun a phial zong a, Pasian min phat thei uh a, lungdam thei, kipak thei uh a. Amen. Tua mah bang nang le kei in ah, te naute, bang na te lungdam uh hiam? Lei pian ma pek nangawn a Pasian a hong teelsa, Pasian mai-ah eite pen paubanna nei het lo a mi siangthote ahi ding ci uh a. Amen. Amen. Tu laitak ei le ei zong ki-en pak leng, tu laitak pen deihtak hahkat nuam zong hoih nuam, i theih zah zong mi tungah thu nuamnuam kiniamkhiat ding, kam hoih theithei pau ding, laigelh zong kidawm ding ci ei zongin ah, a hiang den mah tak ciangah mihingte kihoih zo mahmah lo. Tua kawmkal mah pan eite pen i Topa Jesu hangin ah sathau nilhna a thuak, Khazih hangin ah Pasian mite ahi dinga lei pian ma pekah a hong kisehsa, Pasian hong sehsa sungah ei kihel kha cih mah pen bangzah ta lungdam mawk hiam? Tua ahih manin i biak Pasian phat ding cih sim lo, a dang bangmah om lo hi. Tua biak Pasian i minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. I vekpi ding tuni in ah, How Great Thou Art, Topa bangzah na lian ci-in ah, hehpihna tawh worship team te hong kahtohna, How Great Thou Art. Sa ziahziah ni in ah, tuni in ah nang le kei hih lungdamna hih kipakna thu pen eite hoihna hang hi kei, eite i hanciam zawhna hang hi kei, eite zuih zawhna hang hi zong kei, eite sep zawhna hang zong hi kei, ute naute. Leitungah nang le kei mah bangin ah Pasian in ama lim le mel sun a, a bawl mi billion tampi takte om in ah, ahi zongin ei tuate sung panin ah leipian ma pek a, a hong kiteelsa, paubanna om lo mi siangtho ahi ding a, a hong teel Pasian in a hong sehsa sungah eite kihel kha ahih manin ah bang a ta lungdam huai hiam? Tua Pasian phat ding cih sim loh nang le kei in ah leiba dang nei lo hi hang.